Intlupheko yeminye yemingeni emikhulu ejamelene nephondo laseMpuma Koloni. Ulwamvila lwentsholongwane yeCorona lwangeze umthwalo nangakumbi. Abahlali bendawo yamatyotyombe eAirport eBhayi bamemelele kwiArhente ejongene nezibonelelo zikaRhulumente iSASSA ukuba yenyuse inani leepasile zokutya. Ukukulandela umlo wabahlali nalabo bebesilwa ngeepasile zokutya nezityholo zokuba ooceba banesandla esingesihlanga kule nkqubo yokuhanjiswa kweepasile. Ukunikezela kwezipasile zokutya iArhente uSASSA kuzise ithemba kubahlali bommandla ogobityholo eAirport ukuba babe nento esiwa phantsi kwempumlo ngelithuba le-lockdown. Kodwa abahlali bahlaba amadlala le nkqubo esetyenziswayo ukunikezela ezipasile zokutya. Kwakhona ukutya okuphuma phaa kaSASSA saya nxa sifika phaa samagama kaphumi kwase kwaphuma abantu asingabaziyo abanye abangamakhalati. Thatha nxa sibuza ukhansile uthi ukhansile ayikogwethu kakutya kuthiwa kuyabhalisa zange kungene nomnye umuntu uthi endlini kwam kuthiwe ndizawubhalisa for ukutya. Siva nje uba kuyabhalisa for ukutya sive kuthiwa bekukhona ukutya akukhange kuye ebantwini. Abahlali bamemelele kwaba nokuthi bancede bangenelele. Siyabawela into yobana abenayo indlela uRhulumente anosenzela ngayo engazudibanisa office kakhansila. Sort of mhlambi ivoucher umuntu ububhalisile waqualifya afumane noba ivoucher okanye loo ndlela baza kwenza ngayo bona. Ubukhulu bale wadi kunyanzeleke kufumane igcuntswana kwabo bebebhalisile. Akho nto siyenza sisodwa, sibambisana neenkokheli zasekuhlaleni kuba iwoma yahlulahlulwe ine-areas. Umzekelo i-area eAirport inekomiti yayo yabahlali esisebenzise nayo kuwo onke amanyathelo esithe sabathatha kule nto ye-lockdown malunga nee-food parcels. uSASSA ubhengeze ukuba uza kukhupha ii-vouchers zokutya endaweni yokunikezela ngezipasile zokutya ukunceda abo basebunzimeni ngeli xesha le-lockdown. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseBhayi.